Cukup jauh beda bahasa antara provinsi dengan provinsi. Kabupaten ngon kabupaten pun provinsi. Meusti tapeugah Kabupaten Bireuen, Kabupaten Aceh Utara, Aceh Timu, Aceh Rayeuk, Banda Aceh, Aceh Teungoh, Takengon, Aceh Barat, Meulaboh. Nyoe kan beda bahasa. Di Aceh Timu, keu jaroe geukheun jaroe. Keu aki, aki geukheun. Tapi meunurot ureuëng Pidie, kon meunan. Ureuëng Pidie nyoe ikheun aroe. Iyup aki. Disesuaikan a dengan a, aroe aki. Meunyoe kheun ureuëng Pidie keu Aceh Timu hana cocok, pakon jaroe aki hana cocok. Nyang beutôi jaroe jaki lah. Di Aceh Timu blang, Aceh Utara umong. Aceh Timu kira ranti blang, Aceh Utara naleh dan sebagainya. Ada sebahagian di Aceh Utara keu po brek, brek ikheun. Di Aceh Timu hana geuteupeue di ureuëng nyan brek, po brek. Di Aceh Utara kamoe hideh boh ubi. Di Aceh Utara boh bi. Pane bi kon bloe cit. Ada sebahagian Aceh Utara jak u keudè, jak u bank. Pane neuwoe lôn woe di bank. Meunyoe roh tarupah tasut teutileuweuh hana péng sajan. Rupanya geujak u keudè geujak jieb ie bak keudè kupi na péng 2000 ka abéh. Igat nyan, nyan pi bank. Di Aceh Pidie wét. Ka wét laju keunan. Aceh Timu wét. Aceh Pidie plén. Ka plén lampu. Bahasa Aceh Timu ka peulon. Di geutanyoe hinoe, entah lheueh ureuëng pajoh bu bagah that meumada lagée, meumada lagée. Di Pulo Wéh, Pulo Breuh, di Pulo Breuh lewat Sabang nyan, Pulo Aceh. Watée lôn tuan pajoh khauri geukheun lé ureuëng tuha, bagah that meuadée Teungku. Meuadée. Soe meuadée bak pingan bu nyan. Geutanyoe hinoe takheun keu pisang, pisang. Ka ya? Pisang ya. Awak Banda Aceh keu pisang, pitang. Apa je pitang? Tikrak dua krak hana takira, penting mak meurata. Aneuk awak nyan pitang ngon sang pun hana teutôk nafai. Tapi itu adalah bahasa mereka yang perlu kita hargai. Di Meulaboh, Aceh Barat, kèh gas, nyang kèh gas, kon kèh ikheun, cantik, cantik. Nyang kèh, nyang pakai aneuk nyang tacéh nyan, nyan kèh awak nyan, nyang kèh gas, cantik. Lôn tuan sigoe Teungku, keubeutulan lam moto panitia na aneuk geuh likot. Aneuk inong, hana rayeuk lom aneuk inong ubeuet. Keubeutulan kèh sampéng lôn, ikheun lé aneuk bak ayah teungoh ba moto lôn sampéng. "Ayah, nyoe pat nyak?" Teungoh ba moto. "Nyan soe po cantik, Ayah?" Itunyok ateueh lôn. Meulôn peuék di bahong. Teuingat lôn ban saboh nyan tajak-jak nyoe barô ureuëng kheun cantik jeuet cit. Ada aneuk miet pih jeuet. Geutho lé yah, "Nyoe cantik lôn, bak geucok ka kèh gas." Tinggi gob-gob. Nyoe ka lheueh tasutel lori. Itulah perbedaan bahasa. Meunyoe meunan, bahasa bèk tapeucocok-peucocok hanya untuk mencari kesalahan orang lain. Ka? Maka ureuëng nyang peuduek dakwah geupeuduek beserta ureuëng-ureuëng saleh, wa syuhada'i wa shalihin, wa yakunu fi jannatin na'im. Tempatnya adalah dalam syurga jannatun, nyan ureuëng peuduek dakwah mulod. Hadirin yang berbahagia, rupanya kelebihan jak bak mulod Nabi. Kon hanya ureuëng khanduri mantong, kon ureuëng peuduek dakwah mantong. Ureuëng sôk bajée barô na pahala. Nyoe teungku, neukalon lôn peugah lam kitab, dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab I'anah jilid 3, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid na sidroe aneuk miet muda. Aneuk muda nyan peukeurjaannya hina meunurot pandangan manusia. Bak Allah mulia. Nan tuoh hina bak manusia, bak Allah mulia. Contoh awak EU. Awak EU keu hina bak manusia. Han teungku soe peugah, han lôn peugah. Sidroe aneuk gadis itebak-tebak nomor SMS, dikirém teuk ngon HP, cret ikirém. Ituléh inan, "Boleh kenalan nggak? Ini siapa, Ci?" Ibalah lé si agam nyan, "Ini Bang Roni." "Di situ siapa sih?" "Di sini Putri." Padahai nama asli Ramulah. Bang Roni Abdullah. Ka keuh meukenalan deuh, ka meuturi hingga miss call-miss call meureumpok, ka pajoh-pajoh miseue dua. Bak simalam itanyong lé aneuk inong nyan, "Bang, abang pekerjaannya apa?" Tajeuet jaweueb, "EU, Dik." Meunyoe tajaweueb EU, silop-silop tinggai sinang nyang iplueng. Ape hai teumeung cok lu? Tentu aneuk agam nyan ijaweueb, "Dek, abang sekarang di AU." Ipike lé sinang nyan angkatan udara, padahai angkatan EU. Tapi menurut geutanyoe manusia, nyang mulia, nyang mulia menurut geutanyoe keu nyan meunoe. Sidroe ureuëng geuék moto CRV, plat mirah. Watée geubuka pintoe ban geutreun, sipatu meukilat jeuet lhôh droe. Setrika ileue jeuet sép boh timon. Bajée jah dua lapéh. Kacamata hitam. Ôk sebeng. Dasi mulai bak takue trok keu ieng. Laptop lam geunapiet. HP BlackBerry bak jaroe saboh. Nyan peue ikheun lé aneuk muda, krak barang. Padahai watée tapeuteupat masalah, moto CRV ata rental, bajée jah ata siwa, laptop ata kanto, HP ata ngon, pekerjaan, tijik-tijik proposal peungon ureuëng lam gampông. Nyan, hai kon mandum lôn keumeung peugah. Adapun ureuëng EU hantom geupeungeut gob. Ureuëng EU na tom geupeungeut tanyoe? Meusti tayue ék sibak na tom geuék trok lhée bak. Hana. Sibak tayue ék, sibak geuék, boh u muda tayue pot, u muda geupeutreun. Tukoe u tayue peutreun, droe-droe geupeutreun. Malah cit geutanyoe tapeungeut awak EU. Sabe tapeupah ék, treun ka hantom tapeupah. Tapi ureuëng EU kôm jujur, teutap geutreun walau hana upah. Kan hana keujadian geuéh incong u. Beungoh geuhôi dia, "Oi, hana kutreun beukla." Tadi nyang pakon, hana kajok ongkong. Geujaweueb, "Hana treun ka keutan, na peudeng boh u ka itreun." Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, ada seorang pemuda di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Aneuk muda nyan pekerjaannya ya semisal demikianlah. Peugleh got gob, peugleh WC-WC gob. Itu hina pada manusia. Tapi bak Allah, pekerjaan halal yang dia lakukan sangat mulia. Bak saboh watée, keubiasaan aneuk muda nyan ilée lôn peugah. Keubiasaan aneuk muda nyan, asai tamong buleuen Molot, ka kon lé peugleh lueng jih, ka peugleh droe. Ka mulai sôk bajée barô, sugot ôk, meunyoe ôk panyang koh ôk-ôk meunan lah, peugleh ukée-ukée, sôk beuliweue göt, peugleh droe. Tapi setiap buleuen Molot, Rupanya tibalah masanya bak saboh watée meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana ureuëng jak. Geukira alah mawak peugleh WC gob nyoe basa geutanyoe. Rupanya Teungku teudeungarlah suara di langit, suara yang menggema. Ya ahlul